minit 53 sekend. Ibá Bangladecór de asé, zibá Mog ókkol asé, Rangamati, Bandorbon elakar de asé, Bangladecór loi goddarai gorí de asé, tará hátiyar dóijje de, partir uggúa de asé, zimmadar dóilla lager, óito fare Samma, óito fare Mog, Bangladeci, zuban Bangla hoór. Tóile ibáye ze hotá hoiyé, fura Rohingya koumottú báfa foredde, ar Bangladecór maa boináin baf báiyain ókkol, Bangali maa boináin baf báiyain ókkol, onoráttu yó hotá iínoré fúniyóre, yáni gour gorón sai, ite ki hoódde, itar hotáttu maáni ki, ite iín kella hoódde, ite age zai ki goríbo de itara. Iín Bangladecór Bangali maa boináinottú yó báfon sa, iínor mutallek báfa sinta gorón sa. Buzón né? Fura Bangladecólla buliyóre ite hoiyé de iín ekkán mesej, ekkán hómki. Buijjó né? E Bangali Mog Samma ite hoódde hotá iín fura Bangladecólla buliyóre hómki hísabe kafi. Yar age yó hoiyé, ehón ki hoór fúno. Ehón ki hoór fúno, buijjó né mor báiyain? Ar dháhottu Bangladecór Dhaktor Yunus sáb baza no táile yó ibá fakka gorí hoói fare. Bangladecór armi, Bangladecór senabahini ziíne Mog bagiré tulá diyóre Arkanor zominor maze de asé Mogor dec banai diyóre tará ziín bumikká goittó sar. Hotá fúinno zano né? Amerikare loi Koksabazar elakar maze Amerikar adda diyóre de asé, Bangladecór senabahini óite dhoóñr dhoóñr de asé, mane, teñi ókkol, temmu ókkol, temma ókkol, tinnúa temma de asé modot goríbo, Rohingyar fuain ókkol de asé, ítara listi goríbo, kemottu loibo, ítarare de asé training diyóre, hátiyar diyóre de asé Arkanot gólai dibo, Arkanot gólai dibo de hañsá, maribó de háre yián no hoó, kiyólla Arkanor maze Rohingyar fuaindóre hátiyar diya foredde, háli lorai goríbolla, military loi lorai goríbolla diya foredde, military nai, asé de Mog bagi, tóile ki buzá zar? Tóile fura Rohingya koum ókkol onora ki buzór? Bangladece zibá de asé, Rohingya refugee kempottú Rohingyar fuaindóre de asé, listi gorí loiyóre, hátiyar diyóre de asé, Arkanot di feçaibo hoór, ibá hare mari felai dibo de, har fúañti dibo de. Har fúañti dibo de yián clear. Iín Bangladece ziín gorí zar, iín de asé Mog bagi loi milai dibolla. Arkanor maze military nai, Mogor kobza ehón. Tóile Mog bagiré mari fela to hono no óibo. Mog bagi loi milai di, ítara de asé ziyán sar yián óibolla. Buijjó né? Eçé ki hoó foredde yá? Iín to eçé hoibolla hono ekkán rasta uddá no dekír. Eén ken ciyap biyak. Buijjó né? Ar dháhottu Mog ziínoré de asé, Rohingyar fúañti milai diyóre de asé, Rohingyare gulam banai diyóre, eén hoó foredde, Rohingyare Mogor gulam banai diyóre, ziín Bangladece goittó sar. Bangladecór Dhaktor Yunus sábor uzu no zai nai. Íba kiyólla íba iya, íta madda, íba hono iín zainle mati no faribó eçé. Iín bekkún kanun ó age banai giyé de beçi íbar kanun. Buijjó né? Tóile ibá Mog bagiré de asé Rohingyar fuaindóre gulam banai di, Mogore, Rohingyare de asé Mogor átor maze tuli di, Rohingyar fúañti miliyóre de asé, Mogor fúañti miliyóre Arkanor maze military hókumotoré duñraiyóre Mog iíne ki goittó sadde? Mog iíne ki goittó sadde? Bangladecór senabahini óite Bangladecór de asé military general ókkolottu, Bangladecór de asé, mani, kakuye uju cókottu iín zana no foittó. Buzí fara no foittó. Tuáñra dhákottu Rohingyar fuain uddá de asé, Rohingyare Mog bagir fúañti milai diyóre, Mog bagir gulam banai diyóre, ziín kempottú de asé, Rohingyar fuain ókkol listi goríyore de asé, tuáñra tuliyóre de asé, Mog bagi loi milai dibálla sór, gulam banai dibálla sór, hás gorí ARSA re maribálla. Kiyólla kúliyóre hoó forer, onorar kissú moksod no, sirif ARSA re maribálla, Mog bagir fúañti tuáñra ziín listi lor, iín gorót de kiyólla hoi faro né? Bekkín ARSA re maribálla. Rohingyar ARSA re mani tobá goron mani, Rohingya koumore tobá gorí don. Buijjó né? Yián tuáñra ziyán na gorór, lekin tuáñrar fise, tuáñra ziín loi bálai gorór, ziínor fúañti Rohingyar gulam banai diyóre tuáñra loi, tuáñra ítarar loi bála gorór, bála soór. Iín ar dhákottu ki gorór fúnon né? Ita ekzon no, endilla házar zon Bangladecór de asé Mog Samma ókkol. Buijjó né? Iín Bangladecór hélaf. Ítara Bangladecóre one two maze tukura gorí felaibó. Fana bedur bila gorí di felaibó. Iín tuáñra no dekó. Ó Bangladecór hókumot, Bangladecór military de asé general ókkol, Bangladecór de asé cakoi goródde military giya ókkol, senabahini ókkol. Onoráre endilla gorí dómki dedde, iínor mutallek onorá ki báfa sinta gorór? Bana onorá zenná muzor, Rohingya koumoré de asé Mogor gulam banai den, yián beci dhoóñr buzó de né. Lekin Allar gozob tuáñrar uore no forer, hoóde ítara ki hoór? Íte ki húmki de só? Tuáñra Mogor átor maze Rohingyare gulam banai diyóre, Arkanor zominor maze aijja gola diyóne, háfta no zaibo, tuáñra Arkan, Sitang foijjonto hái felaibo. Buijjó né? Sitang foijjonto hái felaibo. Bangladecóre bák bák gorí felaibo. Éçe tuáñra matiyó no faribá. Kiyólla Mog inor fisé India asé, ar dháwot Amerika asé. Buijjó né? Iíne tuáñrare Bangladecóre one two maze fana gorí di felaibo. Ek dháwot faní banuri mori zor goi né, ar dháwot Mog bagi iín tuáñr tuáñr hom no. Bhumikompó hoó de né, búsalore. Buijjó né? Iín tuáñralla buli, Bangladecilla buli, ere búsalot tuáñr hom no. Toba ói zaiba goi. Bangladecóre toba gorí dibo Mog iíne. Mog samma iíne, buijjó né? Ítarar hórkot só. Iín fura Bangladecólla húmkiya. Lekin tuáñra iínor báfa no báfor, ítarar juab, ítaralla ki karwai gorá foribó, iín tuáñra no báfor. Tuáñra bana ekkán de hoódde. Rohingya koumoré de asé, fana bedor bila gorí di, ARSA re toba de borbad gorí di, Mogor hátor maze Rohingyare gulam banai dibálla soódde yián, añár buzá mozin honódine kamiyab no óibo. Añí Daktor Yunus sábor uzu no zair, añí Daktor Yunus sábor uzu hondá hotá no hoóir. Tokriban íbar honó eçé hotá yó no solibo, íba ei kanun iín báñgi no faribó, ziín yar age Hasina ye gorí giyé. E kanun mozin militari goródde de. Bangladecór senabahini hoite ziín de asé, decór de asé, hátiyar duriye sómolodde, giya ókkol asé, ítara goródde. Iín har kanun loi goródde, Cek Hasina ye gorí giyé de, giya loiyóre agreement gorí giyé de Indiyar loi, e mozin gorí zadde. E mozin gorí zadde, buijjó né? Eriya fúañti Amerika ye join óiye. Fúañti Amerikare loi, iín de asé goríbolla saádde, lekin tuáñra ziyán gorór, ziyán tuáñra ekkán de hoódde, Rohingyar ARSA re toba goríba yián de hoódde. Lekin tuáñrare, ziínolla tuáñra goróra, Bangladecór Mog samma, iín tuáñrar baddota ziyán ducmon yián tuáñra no dekór, ehón no dekíba, age zai dekíba. Arkán ziyán tuáñra gandá ziyán erada loiyó. Mog bagire powerful gorí di, Rohingyar fuaindóre Mog bagi loi milai diyóre Mogor gulam banai dibálla ziyán soór, yián honódino kamiyab no óiba. Honódino kamiyab no óiba, incállah, biiznillah. Háfez Ataullare bon gorí faijjó de. Háfez Ataullare bon gorí Arkanor enkelab yiánore bon gorí no faro, no fariba. Buijjó né? Só aijja Arkanor uzu ek nozor. Háfez Ataullah accíl de yíattún aró dhobol ehón. Alhamdulillah, soler eçé. Solibo yó mumikká. Háfez Ataullah dile házar zon Háfez Ataullah eçé Rohingyar fuainde banai raikké. Hotá buijjó né? Tuáñra ziín gorór Bangladecór, ki nam hoitám, Bangladecór army ókkol, Bangladecór senabahini ókkol, tuáñra ziín India loi miliyóre gorór, iín honódino gandá erada tuáñrar kamiyab no óibo. Lekin tuáñrar fisé, tuáñra ziyán gorór, yián tuáñrar nizolla hótara asé de, Bangladecólla hótara asé de, tuáñra no dekór. Há, ondilla buzór falla, Cek Hasina zaiyóre Indiyar maze goliyóre héçe táki faijjé, añára yó, añára ocúbida óile Bangladec mone hoilé borbad ók goi. Añára yó zaiyóre Indiya zai táki faijjé, en buzódde, héndilla buzi goródde óile, Allaye tuáñrare honódino kamiyab no goríbo. Fura Bangladecire, Bangladecór maa boinainore, Bangladecór de asé pablik ore borbad gorí diyóre tuáñra ziín gandá erada loiyó Mogore, Arkan decór maze Mogore de asé girós banai di, Arkanor Rohingyare Arkanor gulam banai di, e Mogor gulam banai di, tuáñralla buli ziyán behétor buli buzór, honódino no óibo. Mog iíne tuáñrar fisóttu ki abas tulé sóiya. Buijjó né? 5 minit 53 sekend yián fúno. Yián tuáñralla buli húmki hísabe kafi. Tuáñra ki yián goríba? Ki Bangladecóre tukra tukra gorí diba? Bangladecóre tobah de borbad gorí diba? Náki Rohingyare tobah de borbad gorí diba? Diyánottu honó ekkán ektiyar goró. Hámaká tuáñrattu foros, tuáñrattu Bangladecór hefazot goró. Tuáñra Rohingyar uzu no saiyó. Rohingyar masala Rohingya Allar hukum loi, Allare, mani, Allahu Akbar gorí Rohingyar masala Rohingya hal goríbo. Tuáñrattu Rohingyar masala maze dahal diya no foribó. Añí abbar hoóir, añí Daktor Yunus sábore hoóidde no. Daktor Yunus sábor eçé honó kessú no solibó de añí dekír, étella hoóidde. Iín bekkún de beçi ubai gorí di de kanun uore tará gorí zadde. Eçé Daktor Yunus sábe mana goillé tará no manibo. Daktor Yunus sábe hane fúnile no fúnuwa gorí fúni táibo, dekíle no dekíba gorí táa foribó. Buijjó né? Oinno masalar uzu Daktor Yunus sábe gorí faribó de. Yián gorí no faribó, añí dekír de. Yián honi gorí giyé, India loi muaida iín, e beçi dai ói dibe gorí giyé. Hé mozin iín óiye diya, buzón né? Lekin ó Bangladecór military iya ókkol, general ókkol, Bangladecór senabahini ókkol, tuáñra ziyán gorór, Cek Hasina bir goijjé hamor uore, agreementor uore, India loi goijjé de yiánor uore, hás gorí Bangladecóre tobah de borbad goríbolla e tuáñra goródde. Tuáñra no dekódde. Tuáñra bana uán dekódde. Rohingyar de asé, hókor jomaatore ARSA re tobah gorí dibolla dekódde, kiyólla íbare tobah gorí no dile, tuáñrar gandá erada iín de asé, kamiyab noór hísabe, tuáñra iín gorí zodde. Iín Rohingya buzí faijjé. Fura Rohingya buzí faribó ehón. Rifuji kemor maze ziín militari ókkole tíaiyóre Bangladecór Rohingyar fuaindóre átiyar dedde ín dase Mogoré mari félaiye no, Bormaré mari félaiye no. Mogor fúañti milai di, ó Rohingya ókkol han gorí felo. Yá ziín training de lesti lor hoór. Diyan moksod, ekkán moksod de Rohingyar fuain ókkol kembottú zai zaiyóre dase ARSA loi join óibo. Kembottú zai zai ARSA loi join óibo, yián ói no fare fán. Arekkán moksod, Rohingya ókkole ARSA ye ziyán sar, buijjó né? Mani, Mogor gulam no bonibólla sar ítara. Mogor loi de maramari gorér, yián no goríbolla. Ítara Rohingyar fuaindóre eçé átiyar di, eçé dase, mani ítara kontrol gorí, Mog loiyóre milai dibo, gulam banai. Rohingyare Mogor gulam banai di, ARSAre maribólla Arkanor zominot di feçaibo de dekíba muúmikká. Iín honó militari nái, eçé militari mara no forer. Mog loiyóre Mogor gulam banai di, Rohingyar fuaindóre, Rohingyare, óre ARSAre taba goríbolla. Ibá ítarar main moksod diyan. Ó Rohingya ókkol han guli fúnilo. Tuáñra ki hás gorí asó de, ya Bangladecór rifuji kemor maze asó de Rohingya maa boin baf báin ókkol. Tuáñra iín ki buzí no faró de né? Zibá lesti lor, tuáñrare átiyar dibo, tuáñrare bekkín dibo, nái, gotá háilla ói hotá yián bekkín dibo, tuáñra tiañ foicá dóri dit fare. Lekin Rohingyar bálailla no bazi ókkol. Tuáñrare Mog bagir átor maze gulam banai di, ARSAre mari félai di feçaibo de. ARSAre taba gorí félai di feçaibo de. Lekin tuáñra nize taba óiba saiyó, úciyar. Ítarare gandá ar tame no óiba. Iín Bangladecór doktrin hísabe gorédde no. Iín Bangladecór armiye gorédde. Armi iín honnín? Bekkín Cék Hasina bidai ói dibar. Íba loi India loi yar age ziín agreement óil, iínoré fura gorédde. Buijjó né? Tóile mor báiyain, tuáñra hás gorí Rohingya koumoré hoóidde. Onorá ki azadir zindigi só náki gulamir zindigi só? Añára beci bosór gulamir zindigi gorí félaiyi, 60-70 bosór fán, akéri tumi genocide háiyi, óde óde Mog iíne goijjé zade goráiye de. Aijja hé Mogor gulam banai dibálla saádde. Ó Rohingya ókkol úciyar, Rohingya ókkol úciyar. Kemor maze yá zeno lesti gorér. Buijjó né? Ibá óde óde Rohingyar koumor zibá hákkol jomaat asé, ibáre taba goríbolla. Arkanor zominor militari nái. Hotá buijjó né? Gom gorí kiyá raikko, ó Rohingya ókkol, hotá kán lamba óile fúniyóre, onorá amol goríbolla kucíc goijjó. Iín zedún gorér, buijjó né? Bangladecór armi Rohingya kemor maze age zai aró bout beci goríbo, ítara modot goríbo, eçé senabahiniye dibo, átiyar dujje parti táite no dibo, illa ítara banai diba táibo de. Ítara banai di iín hoilé to buzor, iín honnín. Dhakaitor parti hodún nizor koumottú tuillé de ítara táibo, ítarare átot loi, óde óde ARSAre maribólla ítara plan Mogor gulam banai de. Hotá buijjó né mor báiyain? Rohingya ókkol úciyar. Buijjó né? Allah de Allar nobi hoiyé de torika rawai ziyán Rohingya ókkole cúru goijjé Allahu Akbar gorí, Arkanor zominor maze ítarare aró strong goríbolla kucíc goró. Mogore lore lore maribólla kucíc goró. Mogore Arkanor zominor maze tíaito no diba. Honó duniyar honó super power e Rohingyare terrorist hoi no faribó. Iín ódde nizor koume hoibó de. Buijjó né? Nizor koumor hotá onorá no fúinno. Zará hókkor sáñt de ítarar hotá fúniba de. Onoráttu ziyán gorá foré Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore yían goró. Ducmon akéri cúru óite akéri foijjonto ducmon Rohingyar ibá honnúa Mog. Yían kéyal goríba. Iín bekkín Mogore Arkanor zominor girós banai di, Rohingyare gulam banai dibálla saádde. Añára gulamir zindigi bout bosór gorí félaiyi. Akérittu genocide háiyi bazi ókkol. Añárattu muúmikkálla úciyar. Muúmikkálla úciyar. Arkanor zomin mane asé de, Rohingya banai de, Rohingyar hókkor jomaat, íbare aró strong goríbolla kucíc goró, fura Rohingya koum ókkol. Ze zendilla torika loi faro, ítarare modot sodot goró. Ítarare iín no fúinno, iín bekkún Rohingyare taba gorí dibar moksod. Lekin ítara ziíne gorér, ítara nize taba óibo, saiyó. Ítara nize taba óibo, ítara ziyán gorí zar. Nize taba óibo de yían sobut dehá foribó óile, ei moigga ítarar hotá fúno. 5 minit, 53 sekend, zendilla hoiyé ítarar hotá fúno. Bangladec senabahiniye tarare bálai gorédde, Mogor dec banai dibálla Arkanore saádde, lekin ítara ar dhakóttu Bangladec taba goríbolla húmki fúno. Iín Bangladec senabahiniye no fúne, iín no fúne ítara. Lekin ítara ziyán gorér, Allaye hoódde sobor gor. Buijjó né? Tuáñra ziyán gorér, honódin óite no óibo. Rohingya beci zulum háiye. Rohingya beci zulum hái félaiye, bazi ókkol, Rohingya genocide hái félaiye. Arekbar hoiyum, ó Rohingya koum ókkol, iínor ganda erada mazé no aiccó, rifuji kemor mazé zotilla goríbo gorgói ítara, e ganda horkot iínor mazé no aiccó. Rohingya ókkole zená gorór, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyé de yían goró bazi ókkol. E zalem Mog, iínore Arkanor zominot tíaito di no faribá. Ítara ziín goijjíl yar age bekkún nakam ói giyói, Háfez Ataulláre bon gorí ar ítara kamiyab ói giyói, ítara yían ói no fare. No faribó ítara. Kiyólla ítarar ganda erada sóiyi no. Ítarar erada beci hóraf. Bangladecor armi óite e Mog iínor erada, Indiyar erada iín beci hóraf. Buijjó né? Rohingyalla bóli beci hóraf. Etolla hoóidde bazi ókkol, ganda erada iín honódin kamiyab no óibo. Rohingya zendilla gorór, Allah de Allar nobi hoóidde torikar uore aiyóre bazi yían gorát táko. Yían muúmikká aró mani mozbut goríbolla, aró beci beci goríbolla kucíc goró. Mog, e dhakait iínore Arkanor zominot tíaito di no faribá. Horkot ibá zodi onorá tíya goródde óile fura Rohingya borabor zaibo. Buijjó né? Eçé bútore ARSA-ttu dáiyoré ziín de asé, kempor maze aiyóre de asé, hodún munafek ókkol asé, ítararé uddá hátot loiyóre Bangladecor hókumote iín gorédde. Sirif añsára maribólla. Sirif añsára maribólla, Arakanor zominor maze militari nái. Buijjó né? Mogor fúañti, Mogor gulam banai di ARSA maribólla iín plan loiyé dé. Gorédde ín bekkún hínolla gorédde. Uciyar, fura Rohingya koum uciyar. Buijjó né? Ar Bangladecor senabahini fena mane hodin ottú tuáñrattú buzón sa. Tuáñra ziín bái buli buziyóre Mogore de asé bálai goittó sór. Rohingya mori gilé zoggúa en hoiyóre, lekin tuáñrar fise ítara ki goré só, húmki fúno, yián tuáñralla húmki, húmki hísabe kafi. E Mogor hotá iín fúno, Bangladecor Mog Samar hotá. Tuáñra ziín bái buli buzi ítarare decítta hoiyóre nationality diyó, right diyó, híinor húmki tuáñrar uore, ítarar hotá iín tuáñralla buli húmki hísabe kafi. Buijjó né? Tuáñrattú Bangladecor senabahini óite, military zedún general ókkol asó, zimmadar ókkol asó, onorattú onorlla buli e Moggiya ite hoódde hotá hín dómki hísabe kafi, dómki hísabe kafi. Ki gorá foribó, Mog iín loiyóre tuáñra fáisala goró goi. Rohingyar mosolar uddú tuáñra no saiyó. Rohingyalla Allah asé. Zalla buli Allah asé, Allah zar loge razi. Ítare tuáñra duniyar dekkiya goillé super power no, duniyar de asé super power uddú civil power gorí dibar Allaye. Hotá buijjó? Yad raikkó, Bangladecor senabahini óite Bangladecor army ókkol, tuáñra ziín Rohingyar loi de asé bura suluk goittó sór, Rohingyar borbadi, Rohingyar bálai no sór, lekin tuáñra Rohingyare kessú gorí no faribá. Tuáñra nize toba óiba de age zai sai táko. Buijjó né? Tuáñra gorór de horkotor zoriya Bangladec tukura tukura óibo. Mogor abas fúno. Allaye hókkor uore aibólla onorare kúci, mane toufik ata gorí dók, hedayet gorók. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.